Los 30 grandes éxitos que sonaban en Venezuela tal día como hoy 26 de marzo de 1996, de eso hace ya 29 años. Quédate para que escuches la número 1. Esto es Retromanjazzis, el soundtrack de nuestra vida. A tus cosas, a ese amor que vive en mí, que solo estoy. De una vez, es tonto seguir así. Te tengo y no eres mía. ¿De qué me sirve, amiga? Decídete.
se llaman tú. Whatever I said, whatever I did